Салам алейкум, аялар. Аялар, къе чими тарс адетдин туш. Къе чи тарсуниз мугьманар атанва. Ша чна чи мугьманризни рикӀин михьивилелди салам гун. Салам алейкум. Играмиди лезги чӀалан аламатар чӀехи я. Ша, агат куьн адан къулав, ам са рагъ хьиз чӀехи я. Азиз тир балаяр, килиг куьн и шиирдин цӀарара чаз Абдул Фетягьа вуч лугьузватӀа. Лезги чӀалан аламатар чӀехи я. Чун агат хьана кӀанда гьа лезги чӀалав, гьадан нурарикай чнани пай къачудайвал. Гьамиша лезги чӀал хвена кӀанда, гьадаз вичин хайи дидедин чӀал кӀан хьана кӀанда. Гьавиляй, аялар, чаз исятда лезги чӀалан тарс я. Ахъайда вирида тетрадар, куь ктабар, гьазур жеда тарсуниз. Кхьин къенин числа, къе чаз язва декабрдин 12, классдин кӀвалах. Вуч авун кӀанзава чна кӀвалин кӀвалахда, вуч тамамарун кӀанзава, Нурият? Агъадин ганвай гафар, гьабуру кьадай определенияр акална кхьихь. Кхьиз хьанани квевай? Са кьве аял кӀел кӀал, кӀел кӀал ма, на гьикӀ кхьенатӀа, Алина? Куьмек инсан, хъсан кӀвалах, михьи кагъаз, викӀегь балкӀан, гатун вахт, вахан стха, еке школа, чӀехи диде, лезги ктаб, урус тарс, дидедин чӀал. Амма абуру жаваб хьана, маса ибараяр чаз жугъун мумкин я, чаз и существительныйрихъ маса ибараяр акалун мумкин я. Дуьз я, кӀвалин кӀвалах куьне вирида тамамарнава, баркалла. Исятда чун, аялар, алатай тарсара квекай раханва? Алатай тарсара, Хадижа? Алатай тарсара чун предложениедин членрикай рахана. Са бязи предложениедин членрикай раханва. Исятда квез суалар гуда, куьне суалриз жавабар гуда. Чаз предложениедин членар шумуд ава, аялар? Шумуд предложениедин членар ава? Вад предложениедин членар ава. АцӀай жаваб кӀанзава заз. АцӀай жаваб, Диана. Чаз вад предложениедин член ава. Ацукь. Абур гьихьтин кьве патал пай жеда? Абур гьихьтин кьве патал пай жеда, Касумов? Абур кьилин ва кьвед лагьай дережадин членрал пай жезва. Кьилин ва кьвед лагьай дережадин членриз пай жезва. Дуьз. Кьилин членар гьибур я, аялар, чаз? Гьибур я чаз кьилин членар? Мурад? Подлежащее ва сказуемое кьилин членар я. Кьилин членар я, дуьз. Сказуемыйди вуч къалурзавайди я, аялар? Вуч къалурда? Гьихьтин везифаяр кьиле тухуда? Гьихьтин суалриз жаваб гуда, Гамзатова? Вичи затӀарин гьерекатар къалурдай, вуч авуна, вуч хьана суалриз жаваб гудай кьилин членди сказуемое лугьуда. Дуьз, баркалла. Подлежащее вуч къалурда? Вичи затӀ къалурдай, вуж, вуч, ни, куь суалриз жаваб гузвай кьилин члендиз подлежащее лугьуда. Кьвед лагьай дережадин член дополнение, квез лугьун чна дополнение, вуч къалурда дополнениеди? Дополнениеди вуч къалурда, Мурад? Актив падежда ва я амай падеждин суалриз жаваб гудай кьвед лагьай дережадин членриз дополнение лугьуда. Дуьз, ацукь, баркалла. Определениеди вуч къалурзавайди? Определение, определение. Определениеди затӀарин лишанар къалурдай, гьихьтин, гьи суалриз жавабар гудай кьвед лагьай дережадин членриз определение лугьуда. Ацукь. Предложениедин са бязи членар чна рикӀел хканва, генани абур чир хъувун кӀанзава. Исятда чна чи тапшуругъар тамамариз башламишда, аялар. Тапшуругъар ихьтинбур жеда. Кьве аялди заз алай чкайрилай, карточкайрай кӀвалахда, карточкайрилай тапшуругъар заз кӀанзава чаз аквазва. Ини хьиз. Ша, Нурият, доскадал. Баркалла. Зегьметди инсандиз гьуьрмет къазанмишда. Зегьметди инсандиз гьуьрмет къазанмишда. Кхьиз вирида тетрадра куьнен, аялар. КӀел, Нурият, на кхьенвай предложение. Зегьметди инсандиз гьуьрмет къазанмишда. Нурият, на кхьенвай предложениеда чна вуч кхьенватӀа яраб? Мисал. Мисал. Квекай я мисал? Зегьметдикай. Квез лугьуда чна мисал? Мисал халкьдин мецин виридалайни куьруь эсер я. Эсер я. Мад гьихьтин жуьредин мисалар чида, аялар, квез? Квез гьихьтин жуьредин мисалар авай мад? Мад гьихьтин жуьредин, Мурад? Ватандикай. Ватандикай, баркалла. Фудикай. Факай, фудикай, факай. Мад? Инсандикай. Инсандикай. Дуствиликай. Дуствиликай. Ацукь, гьа жуьре мисалар авайди. Чна кхьенвай мисал, аялар, зегьметдикай. Гьар са инсан зегьмет чӀугваз вердиш хьана кӀанзава, зегьметдал рикӀ алаз хьана кӀанзава. Зегьмет чӀугурла инсандиз гьуьрмет жеда лугьуда вирида арада. Разбор ийин чна предложение. Зегьметди инсандиз гьуьрмет къазанмишда. Вучда къазанмишда? Им сказуемое я, кьве цӀар чӀугвада. Къазанмишдани? Куь зегьметди. Им подлежащее я, са цӀар чӀугвада. Къазанмишда низ? Инсандиз. Иман дополнение я. Инсандиз вуч? Гьуьрмет. Вуч къазанмишда? Гьуьрмет. Имани дополнение я. Тире-тире чӀугвада. Так, предложение Нурият дуьз тамамарна, ацукь, баркалла. Гила чна предложениеда, аялар, ибараяр акъудда. Ша чна рикӀел хкин ибара квез лугьузвай тир. Квез лугьузвай тир ибара. Гьихьтин гафариз лугьузвай тир, Нурият? Сад-садахъ галаз сих алакъада авай гафариз ибараяр. Ибараяр лугьуда. Гьихьтин гафарикай чаз ибараяр жезвач, аялар? Гьихьтин гафарикай чаз ибара жедач, Гамзатова? Подлежащее ва сказуемодикай ибара жедач. Ибара жедач, са чӀавузни чаз подлежащеедикай, сказуемодикай ибара жезвач. Гьавиляй исятда вири вахт чирни хьанва, вуч ятӀа галай ибара акъудиз, гьихьтин ибараяр ава предложениеда, Эльдарша? Гьуьрмет къазанмишда. Гьихь ибара, гьихь ибара? И ибарада къазанмишда кьилин гаф я, а гьуьрмет аслу гаф я. Вучиз чна кьилин гаф лагьана? Суал эцигна, гьихьтин гаф эцигна, суал эцигна чна? Къазанмишда вуч? Гьуьрмет. Яни ибара чаз жедай тир сад кьилин гаф, сад табий гаф. Дуьз, ацукь, Эльдар. Мад авани и ибара? Мад, Алина? Инсандиз къазанмишда. Инсандиз къазанмишда, ша куь доскадал. И ибарада къазанмишда кьилин гаф я. Къалур. Инсан. Къазанмишда низ? Инсандиз. Инсандиз им аслу гаф я. Дуьз, ацукь, Алина, баркалла. Мад авани предложениеда ибара? Ва мад чи предложениеда ибараяр авач. Вил къведай тапшуругъ ихьтин жеда, аялар: ганвай гафуна ва малу гафунин паяр жагъурна кӀанзава. Ша чна рикӀел хкин, аялар, чаз гьихьтин гафунин маналу паяр авай тиртӀа лезги чӀала, гьихьтин гафунин маналу паяр авайди яна? Диб, дувул, суффикс, префикс, инфикс. Инфикс. Дуьз, ацукь. Гафунин ихьтин гаф чна разбор ийиз чна, гафунин маналу паяр чӀур чна акьуллуди. Вуч къведа доскада, Шамурат? Гьи гаф акьуллуди? Килиг, аялар, за квез гьихьтин гафни хкянаватӀа, гьар са инсан акьуллу хьана кӀанда. Акьуллу хьун паталди чна гзаф кӀелна кӀанда, чирвал къачуна кӀанда. И гафуна ди эхир я. Акьуллу диб. Акьул дувул. Лу суффикс. Лу суффикс я. Эхир квез лугьуда, Мурад? Гафунин дегиш жедай паюниз эхир лугьуда. Эхир лугьуда. Ацукь. Акьул, аялар, инсандивай къагъуд тежедай явление я. ГьакӀ хьайила чна жезмай кьван кӀелна кӀанда, чирвал къачуна кӀанда, чун акьуллу жедайвал. Гуьгъуьналай тапшуругъ язва чаз тестерин кӀвалах. Лексика, грамматикадин тестер. Куь вилик, аялар, виридав ква тестер. Куьне исятда абур тамамарзава. Ахпа тамамарайдалай кьулухъ сад-садан кӀвалах ахтармишзава. Къвалав гвай юлдашди куьне гьадаз къиметни язва. Карточкайрин кӀвалах куьтягьна? Абур за квез куьне эхирда ахтармишна, къиметар язва. Тамам я тестер куь. Таблица гана квез, таблицада къалур тестерин жавабар. Сад лагьай тестинин жаваб легенда кӀаникай кхьизва, сад лагьайди, кьвед лагьайди, пуд лагьайди, кьвед лагьайди, шумуд лагьайди, гьакӀа амайбурни. Исятда квез инлай тестерин жавабар жеда. Дегишарда гила гьар вичин тестер юлдашдихъ галаз. И тестерин жавабра куьне ахтармишзава юлдашдин кӀвалах. Дуьз эцигнавайбур шумуд аватӀа ахтармишзава. Эгер вири дуьз хьанвайди жеда вад, кьве тест чӀур хьанвайди жеда кьуд, амайбур пуд ва къвезвай къимет. Ахтармиш атӀана куь юлдашдин кӀвалах. Шумуд алат дуьз хьанватӀа, шумуд тест дуьз хьанватӀа, шумуд чӀур хьанватӀа ахтармиш. Къиметарни куьне язавайди я. Вадар шумуд касдиз хьана, кьиле хкаж кван. Ахтармишай куь юлдашрин кӀвалахар. Шумуд касдиз хьана вадар? Сад, кьвед, пуд. Вад атана Раминазни. Лап хъсан я, за ахпа тарсуни хъийида, зун кьиле хъийиз. Къалурзава куь тестер, гуьгъуьналлай тапшуругъ жеда чаз. Исятда, аялар, чна доскадал квез шикилар аквазва. Шикилдихъ галаз кӀвалах кьиле тухузва. И шикилдай квез аквада, аялар, гафни гьарфар, слогарни гана чна ва шикилни гана. И шикилдикай чна гила гаф туькӀуьрна кӀанзава. Сад лагьай гаф вуч жеда? Жибек? Къарагъ. Яни пакам кьиляй рагъ акваз чаз къарагъ лугьуз. Дуьз. Мурад? Гъафил. Вуч лагьай гаф ятӀа, яраб, гъафил? Чизвани квез? Ни чизва, аялар, гъафил вуч лагьай гаф ятӀа? Чизвач квез. Гъафил гафунин синоним сефил лагьай гаф я. Ам гъафилзава, сефилзава лагьай гаф я. Нурият? Гъаргъала. Гъаргъала. Вуч ятӀа, яраб, гъаргъала? Ватар гаф яни квез, аялар? Акур шей ятӀа, яраб? Я квез ам акунвач, аялар, я квез а гафун ван. Гъаргъала тини тӀудай, исятда гьа чӀугваз чукӀур, тини тӀудай затӀ. Хадижа? Акьраб. Акьраб. Дуьз я, вуч лагьай гаф я? Вуч лагьай гаф я? ЦӀийи гафар атанвач, вуч хьтин гаф акьраб? Сятини хел. Сятини элкъвезвай хилер. Эльдар? Халича. Халича. Халича квез чизвачир виридаз. Къазма. Вуч я къазма? Къазмани чизвач квез. Вуч тир къазма? БицӀи кӀвал яна, бес дуьз. Набзатова? Къаяб. Къаяб. Къаяб вуч я? Къванцин кӀус я. Мурад? Бегьер. Бегьер. Бегьер вуч тир, аялар? Мус кӀватӀ хъийизвай чна бегьер? Зулухъай кӀватӀ хъийизвай чи емишрин бегьер. Ацукь. Саид? Гафарган. Гафарган. Гафарган чи гафар кхьизвай инсан. Куьне гафар за лагьанвай, четин гафар, вири кхьей кваз куь гафарганра. Эхиримжи гафни чаз, эхиримжи гафни? Баркалла. Баркалла. Баркалла, баркалла къвезва квез, баркалла. Ингье чаз и гафарни акъатна. ЦӀийи гафар чир хьана чаз са шумуд гаф. Гила чна, аялар, са гъвечӀи ял ягъунин декьикьа кьиле тухузва. Къарагъ кван. Ацукь. Гила, аялар, чун чи цӀийи тарс гунив эгечӀда. Амма, аялар, чи цӀийи тарс адетдинди туш. ЦӀийи тарс чи махунин къайдада кьиле фида. Квез махар кӀандайди яни, аялар? Чаз махар гьихьтин жуьрединбур ава? Гьихьтин жуьредин махар ава, Гамзатова? Махар гьайвандикай, яшайишдикай, сюжетдинбур жеда. Жеда, дуьз, баркалла. Чна вад лагьай класс гьихьтин махар кӀелна, Саид? Вад лагьай классда чна Пачагь яц ва Вафалу дустар махар кӀелна. Махар кӀелна, дуьз, баркалла. Пачагь яц квекай тир, аялар? Гьихьтин мах тир, гьи жуьредин гафар са чаз? Амир? Пачагь яц гьайванрикай мах я. Яни пачагь яцра кьилел бедбахтвал атайди. Вучиз атайди тир кьилел бедбахтвал? Вучиз? Вичин ахмакьвиляй. Вичин ахмакьвиляй. Кьвед лагьай мах чи Вафалу дустар. Квекай тир Вафалу дустар? Квекай тир? Махуна Вафалу дустар чаз кьве дустуникай ахъайзава. Кьве дустуникай, абур гьикӀ дуствилелди чпиз бахт къазанмишнатӀа аквазва чаз. Ацукь. Тарс чирун паталди, аялар, чун гила синтаксисдин пачагьлугъдиз мугьман жеда. Кьван хьана. хьанач кьван са синтаксисдин пачагьлугъ. ГьикӀ ятӀани и вилаятда сказуемыйдикай пачагь жеда. И кардал адан уьмуьрдин юлдаш ханум подлежащеди гзаф шадвал ийизвай. Пачагь сказуемыйдини ханум подлежащеди чпин кьегьал хва дополнениедал, гуьзел руш определениедал гзаф дамахзавай. Абур яшамиш жезвай дарамат кьве мертебадин вад тавханадикай ибарат тир. Абур гьар масад са тавханада яшамиш жезвай. Вири тавханайрин кӀвалер ачух тир, амма са тавханадин ракӀар акьалнавай. И тавханадиз пачагьди садазни фидай ихтияр гузвачир, и кардай садан кьилни акъатзавачир. Йикъарикай са юкъуз ханум подлежащеди пачагь сказуемыйдивай хабар кьада. Касни яшамиш тежезвай тавханадиз чаз фидай ихтияр тагунин себеб вуч я? И кардай зи кьил акъатзавач ман. Пачагьди жаваб гуда. Туьквен хизан чахъ аватӀани, ваз аквазва хьи, зун дарих я. Завай зун авачирла, хва дополнениедивай гзаф гьерекатар, крар, кьиле тухун тӀалабзава. Амма заз а крар, гьерекатар куьне мус, гьикӀ, гьина, вучиз кьиле тухузватӀа чир жезвач. Зун бейхабар яз амукьзава. Заз и къуллугъда акъваздай хва герек я. Йикъар, варцар къвез алатна. Ханум подлежащеди, аялар, пачагь сказуемыйдиз аламатдин са хва багъишда. И хва йикъаралди чӀехи жедайди хьана. Хва чӀехи хьайила, пачагь сказуемыйди вичин хва къвалавай вилаятда авай Синдбада алимдин патав кӀелунар ийиз ракъурда. КӀелунар ийидай вахт акьалдарна, хва хкведа. Бубади хва шадвилелди къаршиламишда. Лагь кван, хва, Синдбада алимди ваз вуч чирнатӀа? Заз, буба, алимди вуна лугьузвай крарин, гьерекатрин тегьер, саягъ, вахт, себеб, чка, мурад ачухариз ва гьикӀ, гьина, мус, вучиз, вуч себебдалди суалрин жаваб гуз чирна. Вуч тӀвар гуз жеда чагъайдаз? Обстоятельство. Ша чна чи хва хциз тӀвар гузва. Килигин кван, ваз ви везифаяр гьикӀ чир хьанватӀа. Исятда чи хизан кӀватӀ жеда, вавай чи хизандик экечӀиз жедани? Чун, гьуьрметлу хизанда, дуствилелди яшамиш жеда. Аквазвани, аялар, чи предложенидин членар са хизанда хьана, абуру чпи хиве кьазва, чеб са хизанда ингье кьве мертебадин кӀвале дуствилелди яшамиш жеда лагьана. Им ахунин куьмекдалди чаз чир хьанва, аялар, обстоятельстводи вуч къалурдатӀа, обстоятельстводи гьихьтин суалриз жавабар гудатӀа. Къе гила чна, аялар, чи вири предложенидин членар кӀелна акьалтӀарнава. Чаз аквазвайвал, аялар, гьар са предложенидин члендиз вичин са тайин тир суални ава, вичин са тайин тир везифани ава. Къенлай кьулухъ за квевайни тӀалабда гьабуру дуьз эцигун. И кӀвалах авун паталди за квез ихьтин жува туькӀуьрай са шиирни лугьуда. Са хизанда вад кӀвале яшамиш жезва чун къе, гьарда тухузва кьиле вичиз талукь са пеше. Вичин тайин тир суал алачал гьар садал, куьнени дуьз эцигам чал, чи рикӀе садрани тежедайвал тӀал. Предложенидин членрин рикӀе тӀал тамир, азиз тир балаяр. Ахъа исятда ктабар, 16 лагьай параграф. КӀел кван обстоятельство, генани квез лугьузватӀа вун я, квез лугьузватӀа. Сказуемоедин хабар гузвай крар, агьвалатар, гьерекатар. Гьина, гьикӀ, мус, вучиз жезватӀа къалурзавай чилериз обстоятельствояр лугьуда. Обстоятельствояр чӀалан жуьреба-жуьре паярикай жеда. Генани чна тестикьар хъувуна обстоятельство квез лугьудатӀа. Исятда, аялар, за квез ихьтин тапшуругъ гузва, дестера кӀвалахдайвал, гьар са дестедиз вичин жезва карточка, гьа карточкада жеда предложение, и предложенияр куьне синтаксисдин жигьетдай разбор ийизва. Ва гьана вири предложениедин членар тайинарна. Кьулухъ къвезва дестедавай аялар. Куьне къвезва. Гьа карточкада кӀвалах. Диана, разбор ая, кӀелзава предложение. Колхозчийри багъдай ичер кӀватӀзава. Вуч ийизва? КӀватӀзава. Им сказуемое я. КӀватӀзава ни? Колхозчийри. Има подлежащее я. КӀватӀзава вучар? Ичер. Има дополнение я. КӀватӀзава гьинай? Багъдай. Има обстоятельство я. Гьинай гила чи обстоятельство? Багъдай. Гьи суал эцигна чна гила? Гьинай. Яни обстоятельство суал гьинай. Кьвед лагьай десте, кьвед лагьай десте, Хадижа. Зулуз къатин марфар къвана. Вуч авуна къвана? Им сказуемое. Вуч? Марф, им подлежащее. Марф гьихьтин? Къати, им определение. Мус? Зулуз, има обстоятельство. Гьи суалдин жаваб гана обстоятельстводин? Мус. Мус. Гамзатова, винел алай дестедавай. Аялди устаддикай шиир кӀелна. Вуч авуна? КӀелна. Им сказуемое я, кьве цӀар чӀугвада. КӀелна ни? Аялди. Им подлежащее, са цӀар чӀугвада. Аялди кӀелна вуч? Шиир. Им дополнение, тире-тире цӀарар чӀугвазва. Аялди кӀелна шиир гьикӀ? Устаддикай. Има обстоятельство я, тире, точка, цӀарар чӀугвазва. Гьи суалдин жаваб гана обстоятельстводин? ГьикӀ. ГьикӀ. Пуд лагьай суал обстоятельство гьикӀ. Гуьгъуьнал алай тапшуругъ, аялар. Квез аквазва, аялар, ва инал квез доскадал къалурзава схемаяр. И схемайра чна исятда туькӀуьрна кӀанзава предложенияр. Сад лагьай схема, фикир це кван, фикир це кван схемадиз. И схемадик кьадайвал хьана кӀанзава куьне туькӀуьрзавай предложение. Гамзатова, чир хьанани? Илитзава дерин нур. Муаллимди аялдиз тарс гана. Гила, аялар, чна са тӀимил кьван яратмишунин кӀвалах кьиле тухузва. Синквейн. Им, аялар, куьне квекай са гъвечӀи декьикьада шаирар хьана кӀанда, са гъвечӀи хьтин шиир туькӀуьрна кӀанзава чна. Шиир туькӀуьрун патал квез гафар гана чна. Сад лагьай гаф чаз чӀалан пай существительное гаф са ганва. Гила гьадахъ кьадай амай гафар чна туькӀуьрна кӀанзава. Сифте существительное кӀелзава чна, Хадижа, кӀел. ЧӀал. ЧӀал. Гила, аялар, чаз чӀал гьихьтин жеда? Хайи. Хайи. Мад гьихьтин чӀал жеда? Мад гьихьтин чӀал жеда? Лезги. Лезги чӀал. Мад гьихьтин чӀал жеда? Дидедин чӀал. Дидед чӀал, дуьз. Жагъан чаз прилагательное. ЧӀалаз чна вуч авун кӀанда, аялар? ЧӀалаз вуч авун кӀанда? Вуч авун кӀанда? Хвена кӀанда. Хвена кӀанда. Мад вучда, мад вучда чӀалаз, мад вучда, Расул, чӀалаз? Чирна кӀанда. Чирна кӀанда, дуьз, Расул, чирна кӀанда. Гила чна, аялар, и гафарикай туькӀуьрзава предложение. Гьихьтин предложение жеда чаз? Гьихьтин предложение жеда? Алина? Лезги чӀал хвена кӀанда. Лезги чӀал хвена кӀанда. Кхьихь кван тетрадра. Баркалла. Куьнени лезги чӀал хвена кӀанда. ЧӀалай чна гила синоним жагъур хьун кӀанзава. Гьихьтин гаф жеда синоним? Синоним гьихьтин гафар хьиз лугьуда заз? Гьихьтин гафар хьиз? Сад-садал мукьва тир гафар тир синонимар. Гьихьтин гаф жеда адаз? Рахун. Рахун, чӀал рахун. Дуьз, ацукь. Ихьтин са гъвечӀи яратмишунин кӀвалахни чна кьиле тухвана. Гила квез жеда, аялар, рефлексия. Яни исятда куьне тарсуна квез вуч цӀийивал чир хьанатӀа, квез тарсуна вуч хуш хьанатӀа, жавабар гуз. Квез тарсуна, къенин тарсуна, аялар, низ вуч бегенмиш хьана? Низ вуч бегенмиш хьана? Хадижа, ваз вуч бегенмиш хьана? Чи тарсуна мах бегенмиш хьана. Мах бегенмиш хьана. Баркалла. Расул, ваз вуч бегенмиш хьана къенин тарсуна? Хадижа, ваз вуч бегенмиш хьана? Заз тарсуна синквен бегенмиш хьана. Синквен бегенмиш хьана, гьикӀ шиирар туькӀуьрда. Алина, ваз вуч бегенмиш хьана? Заз тарсуна тестерин кӀвалах бегенмиш хьана. Бегенмиш хьана. Ихьтин гьиссер хьанатӀа, аялар, куь вилик шикилар хкаж хьун гила, ни гьикӀ иштиракнатӀа тарсуна, низ гьихьтин гьиссер хьанатӀа, килигин квачун, ни гьикӀ иштиракнатӀа. Иердиз хкаж аквадайвал. Аквадайларай виридаз хъсан гьиссер хьана. КӀвалин кӀвалах жеда квез 16 лагьай параграф, кьве лагьай тапшуругъ, 30 лагьай чин авай. Исятда чна чи тарсунин нетижаяр кьан. Чун къе тарсуна квекай рахана, чи цӀийи тарс вуч тир, аялар? Квекай рахана. Диана? Къе чун обстоятельстводикай рахана. Дуьз, ацукь. Обстоятельстводи вуч къалурзавай тир гила? Вуч къалурзавай обстоятельстводи? Гамзатова? Обстоятельстводи крар, гьавалатар, гьерекатар къалурда. Къалурда, дуьз. Обстоятельство гьихьтин суалриз жавабар гуда, Хадижа? Гьина, гьикӀ, мус, вучиз суалриз жаваб гуда. Къенин чи тарс акьалтӀар жезва, аялар. Тарс акьалтӀар жедайла, квез за ихьтин эвер гузва шиирдалди. ЧӀал квадармир. КвадарайтӀа мални девлет, на ам хвейи кӀвал квадармир, баянлухда кутуна вир, бегьер гъайи сал квадармир. ХьайитӀа ваз и дуьньяда, квадарайтӀа вири затӀар, эхирдал кьван хуьн патал тӀвар, вуна жуван чӀал квадармир. Азиз тир балаяр, чӀал садрани квадармир. ЧӀалаз гьамиша гьуьрмет ая, чӀал гьамиша хуьх. Къенин тарсуна иштирак авуна чухсагъул вири аялриз. Къиметар къвезва, вадар къвезвай аяларни къачуда чаз: Нурият, Диана, чи ролер кьунвай аялар Хадижа, Гамзатова, амай аялрикай кьудар эцигзава. Тарс чи акьалтӀарнава. Сагърай.